Sagudayan nga rod ti surat ni Elena iti Ilocos Norte ana pauluan iti Nabaked a Hawaiano. Dear Cousin. Sakbay man nga inak isalaysay ti pakasarita kasinyong kablawang kay man di tanay MRC Studio iti naragsak nga aldawyo nang runa keng kang atimon dati nga programa. Kablawak pa'y dagiti padak nga dumdumgeg kinagbibuya nang runa ka dagiti agkakalaing mangted ti balakad nga viewers kasama ten ka dagiti naayat nga sponsorsyo. Katsapay kumakalpasan nga may basam dati pakasaritaak ket malawlawagan ti panunot ken riknak may papan kadati itaklin ko nga parikot ko. May saak idi a single mom kasinyong. Idi kunak gaputa iti lang kalabes nakiasawa ak iti maysa a Hawaiano. Ngay may didamo kasinyong adda pa nagduaduak tanasakit unay ti sugat nga impaay kanyak ti damo nga ayat ko. Nga impaay ko ti amin ko iti imuna nga lalaki nga nagpitikan ti pusok. Ngayon nakasaksakit kasinyong tay di impaay ko ti amin ko jak ninamnama nga kasjay gayam kasakit ti madamo. Takasanumet. Kasla ada nagdakkel nga kayo nga naiserek iti bagik nga pilit nga naiserek nga nariknak latan nga ada nabriyat iti kaunggak nga inggurgurigor ko iti mano nga aldaw. Kasjay gayam kunak gaputa na baked tay damo nga lalaki nga inayat ko na baked met gayam tay iduldulin na nga armas no wenno kargada na. Ngem saan nga dayta ti kasasakitan nga napasarak kasinyong takalpasan nga maduktalak nga agdadagsenak kalpasan nga naamuak nga nagbunga tinapasamak mi kaday di mo na nga lalaki nga inayat ko. Saan mo nga nagpakpakita kasinyong intarayan nakmutlatan inlemengan nak tadi na kayat nga takderan ti responsibilidad na kanyak. Damok nga agayat, damok mo na masaktan, pisikal, ken emosyonal kasinyong. Pisikal, ididamo nga, idi impaay ko ti kinabirhen ko, iti may sangam na baked alalaki, nga nabaked mo ti kargada na. Sa nasarunuan, iti panang talikod na ti responsibilidad na, apaman nga maamuan na nga, nga masikugag. Ngayon karik iti bagik, nga jakton kayat ti agayat, nasakit gayam. Nasakit gayam ti ipaay na. Jakto kayatan ti makinaig iti lalaki lalo no nabaked ti bagina. Jakto pulos kayatan. Inggurgurigor ko ti manong aldaw. Sakit saan ko nga naiturturugan ka na ipangpanganan idita panawan nak itarayan nak ti lalaki nga nang italkak ti amin ko. Awan tinaaramidak no diket inaklon ko ti gasat ko kasinyong insikog ko ti agpitpitik iti tiyan ko nga nilaeng tatang ti kabadangak aging nga naipasngay ko ni Eunice nga idi makitak ni Eunice kunak umanay kanya akon nga ada anak ko nga iti kaanuman jakton agayat iti lalaki jakton makiasawa nang rona jakton ni palubos nga masaktanak tumanen
Naglabas ti sumagmamanong nga tawen kasinyong ditoyen nga mariknak ti rigat ti mangisakad ti panagbiag mi nga agina nang runa idita masaksakit ni tatang ket sa anak meten nga matulungan iti pangbiag ko iti anak ko. Mama? Oh, Eunice anak, apay di ka pa'y mangan. Kanayon matlangan natang tisidsidaen tayon. Anya ko mati dakes na nun natang tisidsidaen tayo apaw. Na mas mo't tinatang ken nasustansya pa'y. Karne ko mamot alolo, mama. Ay na Eunice. No anya ti adda anak ko kit anusan. Saan mo't nga rod nga dakkel ti swel-sweldok iti panggedak. Saan mo nga makatrabaho iti talon ni lolom, tamasaksakit mat. Ang tamot di kiti manok dita. Kumakit mang parti kayo. Madipay nga mabali na maparti di kiti taraken ko ang manok, apok. Tababasit na pay. Sana bala intong dumakil da. Ipartiyang kanta o ta ilotwang kanto iti tinula. Kaano pa'y lolo? Mapapalak ka digiti kay ayamak, na digiti padak nga ubing, nag-iimas tibak isistorya enda no ko nga sitsida enda, fried chicken, lechon, maganda dumapay, kanayon da kano pa amangan iti ice cream, kanayon ka na isang pitan ti papada iti nagkakaimas nga cake, kada dumapay nga magmagan, kanimsyag, kanayon latanan natin, nating tibigat, nating ti aldaw, nating ti malam. Ay, nahapok. Saan na bali anak ko? Dumteng tumat ti panawin. No laki di adagasgasat ko. No adalaki di gasgasat ni mamam. Agsidakan tumat ti tagkakaimas anak ko. Kanahin nga kasta ti bagang mama. Kanahin matlata nga nating ti ilutom nga bang nga sidaen tayo. Ay naapog, no di mo kaya timangan. Saan mo latan napilitan? Kaadwem latan ti uminom iti tanom. Day tapay, kumagat ang soft drinks tayo mo't atsok paminsan. Ay nasaan nga nasayaat deta soft drinks anak ko. Abi nga mingawan di papak nga mangisang sangbit kanyak iti naima sa makan nakas kadigiti padak nga ubing. Ay na, Eunice apok. Abi nga minawan ti papak nga gumatang kadigiti baro nga arwatek ay ayam kas kadigiti gagayim ko kanayon nga gisibruda idindungan siya kanano sak dagiti daan nga arwatek kanay ayam ko. Alasan na bali anak ko into nagsweldo ak igatangang kanton baro nga badom kinigatangang kanto iti baro nga ay ayam mo. Ay na Elena anak ko. Saan ka nga agkarkare no saan mumutla nga matungpal? Ikarigatag tatang. Nasakit ti riknak. Nasakit para kanyak nga agsangsangit ti anak ko gaputa umapapal kadigiti pata nga ubing. Anya nga road kat kastamot ti gasat yaw. Ano saan na ka ko mga tinalikudan ti ama ni Eunice? Adda ko makabadaga mga mangisakad ti panagbiag na. Katita, agparikot ka. Sapay di mo nga rod kayat ti agasawa manan. Saan ko na kayat ti agasawa tatang? Amo yung matirason na. Ay nasaan amin nga lalaki katkas kadaydi. Kadaydi nga ama ni Eunice. Apay ngamin nga di mo kayat nga luktan manan ti puso. Adumot ti mangayat iti kasking ka nga naganakabalasang anak ko. Ado di ta tinapudno nga agayat, nga uray no adda tinaglabas mo. Nga aklunen da akas bukod dati apukok. Luktam laang tapuso, Melena, balasang ko. Tang, amo yung mata mga amaka ko. Tanasakit unay ti impay, di mo na nga lalaki nga inayat ko. Ang makita tirigat mo anak ko. Mabaybay ampayan ti bagay, nga po iti katatrabaho. Mabaybay ampayan ti apukok.
ti anak mo nga ni Yunes. Iso nga agpanupanunot ka anak ko. Itataubing ka pa'y. Itataad na dagiti lalaki nga agrukbab king ka. Palugudam ti bagay. Ikam iti tsansawin no. Ikam iti gundaway ti bagim nga agragsak manan. Kentap no adda iti kabadangam iti panagbiag mo. Iti panagbiag yaw. Iti anak mo. Di tayo amo no kaanot patinggat ibiyag ko anak ko. Tang. Ibagbagak laeng keng katipod no. Natalgid to ti riknak. No addan to ti kabadangam. Iso nga sapi kuma. Tagbaliw ti panunot mo. Ket umasawa ka manay. Dayto yun, deti tandan mo nga naglaba. Elena, anak ko. Agyaman na kanti. Aguni kay lataan, agpalaba kay tumanan. Ay, nakagagagat ka unay. Saan ka di nga ada trabahom iti mesa nga panganan ije ile? Wen anti. Sa agaw-awat ka pa iti labada. No, masangok lakid di anti. Saan ngamin nga makaanay ti swel-swelduwag ije pagpapaayak nga panganan. Wano karinderiya. Iso nga masapul nga. Sumapulak iti sabali nga panggedak. Amo yumet. Dumakdak kalin ni Yunis. Daytakat. Marigrigatan ka lang arudan. Di ka pa ila umasawa. Ay, nalapsat ka, kaanakan. Napintas ka, gaputa karuprupam, day di pumusay nga inam. Sayang tapintas mo anak ko. No di mo usaran tapno umasawa ka manan. Sigurado ak nga ado dagiti agkursunada king ka nga uray no naganak ka abalasang. Ne, kita man. No saan mula siguro nga mabaybay antibagim. No maistimar mo lakin diti langam. Adu pala ti atiwam dita nga babalasang. Di mo tuladon deti kasinsin mo. Nga ni Mariel. Ni Mariel anti? Wan, saan ka di nga kasking ka? Apadam nga single ma'am isuna. Wan anti. Idi dayjay gaputa. Idi laeng napalabas abulan kat imay inalan dati nangasawa king kwa nga Hawayan. Oh. Nadamang ko nga anti. Dati lakay nga Hawaiano, tinasawa na saan ka di. Lakay nga ko nam, ang ubing tilanga na. Kan, saan nga uso tatan, dati umasawa kat kaedad mo, practical ti biyag itan, kaanakan. Iso nga no siyak ti sika, padasem mat, tuladem ni kasinsin mo nga Mariel. Ay na, ibagam laeng, ta isa pulang ka. Adu dagiti amamok, adu dagiti kumadrek nga adda ti anak da, nga adda di Hawaii. Agsapsapul dati asawain da ditoy. Nimot anti. Adda nga rudmot mga yat ti kaskanyak anti. Nga addan anak ko iti kinabalasang. Kasti kunak, kayat dalat ta iti kasking ka. Adu dita ti mga yat iti single mama kasking ka, Elena. Tandaanam, napinpintas ka pa yung di kita babalasa nga awanan anak. Patsik, nga dagiti Hawaiano, kaya't da iti kasking ka. Panunutik pa anti. Naistoryak mo't kada kayon, tinaglabas ko. Naistoryak mo't kada kayon, naibagak kada kayon, ti rason no aping adyak kayatin ti agasawa pa eh. Diyak lapat yun data, Elena. Natroma ka ako nam, gaputa, nasakit day di damom. Day dadamo nga padas mo, kaday di mo na nga boyfriend mo. Un anti. Gaputa, dakkel ti kargata na, kat napasaktang kalaunay. Sala nga day di anti. Amo yumat nga kalpasan nga, pakaamukin ko na nga masikuga, kat sigud matlatan nga nagpukaw. Intarayan nakmat. Kadyak tumalipatan ti sakit nga impaay na kanyak anti. Ay na, Elena, kaanakan. Saan nga amin na lalaki kat kaskaday di mo na nga boyfriend mo. Kan amom nasasayaan dagiti Hawaiano. Na umayda ka ikalaysa. Saan laeng nga agnam ay tibiyag mo. Agnam ay tibiyag ti anak mo. Dayta ti kang runaan a panunutem kaanakan.
dagiti ti baro nga address ko. Ken, thank you, mama. Ang gatangan nak ti baro nga ayam ko. Iso nga sing-singpet ka nga rod, anak ko. Ken, mabayag tumanen igatangan ka. Okay lang, mama. Basta da baro nga arwatek. Tapno damot ilastog ko kadagiti gagayim ko. Tapno makita damot nga da baro nga suot ko. Ken, da baro nga ayam ko. Yay! Alain ko agay ayaman Wen mama, nga maturog kanton. Ito no ibagak nga maturogan, maturog kanton. Wen mama. Hey, talaga ngayong gatangam ti baro nga arwaten ken ay ayam ti apukak. Wen tang, tama asyanak mo't kinkwana. Numabalbalin ka jacket nga mapapal isuna kadagiti pada na nga ubing. Nangalaam nga rod ting gatang mo. Langanak pa laang ket nginginaen ti ginatag mo. Iso nga minti kayat na dayjeng arwaten ken ay ayam tatang. Kahit ginatag mo. Ureno saan kuma nga rumbang. Gaputa adda digiti naskin nga ipangrunam kuma. Adda nga rod nabati ti kwartam. Adamot ba si tatang? Angin sigurado ak nga sana makanay nga igatang ko iti abasto tayo. Day tatikog ko naking kan Elena anak ko. Ay, no kumangamin makiasawa ka manan. Awan kumatikas to'y nga parikot mo. Taadda kumati kabadangam. Iti panangisakad mo't panagbiag ti apukok. Tang. Isungag panupanunot ka anak ko. Damag ko. Adda ka no iretreto ni Dalen king ka. Tang. Naibaga kanyak nga adda ka no hawayano nga iretreto king ka ni Antim nga Dalen. Kahit anya nga ruti aramidam. Maawatak no mabuteng ka wenno maamak ka anak ko. Ngim panunutem ti anak mo. Panunutem ti masakbayan ni Eunice. Sangkot nga deta buteng mo. Sige tatang. Para kini Eunice. Para kada kayo. Ken para king ka. Para iti bagim anak ko, saan lang nga da kami iti anak mo ti panpanunutem. Sikat ikang runaan nga aglungaw when agnam ay ti biyag na. No adda ka badangam iti biyag. Nakaamiris akong tatang. Husto kayo. Saan ko kabailan nga isakad ti panagbiag ti anak ko nga sisyak laang. Kasanun to nga rutin no agbasa. Tiyakmat nga rod kayat na ipaidam ko king kuhan na itinapinta sa biyag. Iso nga. Inked din kong tatang. Ikak man ang tigundaway ti bagik. Nga padasik man ang ti agayat. Padasik ti makiasawa. Tabaring makatumpungak itinasayaat nga lalaki. Kasta tinasken nga rabide manak ko. Maragsa ka unay ta nakaamiris kan. Ket sigurado ak. Nga saan munto nga pagbabawyan, dayta nga pangedeng mo. Agyaman ak tatang. Agyaman ak ti panangaw-awat yu kanya. Anya, kumusta? Damag ko kat agchat-chat kayon kini George. Ay nga, auntie. Ibagak kada kayo tipod nung nga malikrik na. Anya. Nataarmot ni George.
inaunalaking ka iti nasurok sa nga pulo atawan. Ngem single pala isuna, baro pa laang. Kat talaga nga desidido nga umasawa. Kat naibagak mat kwa na nga naganak kaabalasang. Nga upat ti tawanan ti anak mo. Kat okay lakan kwa na. Nang runa idi makita ng tiladawan mo. Ay, pero nga na in love ka nuking kakaanakan. Day tamo ti bagbaga na iti panagchat-chat min, anti Dalen. Malagayam. Ang, anti, nakadado ti mabalin yung ereto kanya. Apay, anya ti di mo kayat kin ni George, kat nagwapo mat, nataarmat. Napintas ti trabaho na ijay Hawaii, kan adun ti urnong na. Adapa yan na ipatakder na nga balay dito Ilocos. Saan nga day tati isyo kanyak anti Dalen? Anya nga raw? Anya ti isyo king ka, Elena? Kit inreto da. Nangireto kayo kanyak anti. Ang nabakod mo't nga Hawaiano manan. Anya? Amuyo mo't anti nga nabakod day di mo ng nobyo. Kat na istorya kada kayo ti nakasasaam unay nga padas ko kenkwana. Gaputa, saan lang nga ti bagina tinabakod. No di kat pati ti mabagbagi na. Ay na, imbagak mo't kada kayo anti nga ingurgurigor ko ti manual daw day di napasamak mi. Takas na day ti adda nagdakkel nga banag nga naisirek kanya nga uri na napigpigis ti jakam mo no anyan ti. Ay na, tila adamot nga ibagbagam ka anakan. Apay, gaputa nabakad mo ti mabagbagi na. Baka mo't no, anti, di yun lang mo. Di namin nakita, hindi yun napadasan, di napadpadasak. Gagangay la dahi di ata damom anak ko. Gaputa damom, nasakit nga talaga. Ang inton agangay saan nga nasakit. Oray anti, mabuti nga. Baka mo't no kas kaday di mo na nga nobyo. Kas na nabagbakad pa iti bagina ni George nga Hawaiano. E di, baka nabagbakad mo ti mabagbagi na. Dahil tala ti pagbutbut nga maun. Ti panonotim akaanakan kat agnam ay ti biyag mo no isot asawaam. Sigurado nga naragsak kan to. Taka sigun king kwana kat ipatignan to kano ti anak mo akas bukod na nga anak. Anya pala ti sapulan. Ngay na, adula unay nga pagparparikotam. Sungbatam kideng, tao may nakaasawaan. Saan kat nga deta na bakit gaputan na bakit mo ti mabagbagi na. Deta kit di kabuting man. Ay na aya. Agyaman naglaunay, Elena. Tapinadgam tikid daw ko nga. Makapagkita ta ita nga. Nagbakasyon nagditi Pilipinas. Agyaman nakmat ti awis mo, George. Good. Anyamot ti mo ko nam, itidamo nga pa nagkita ta. Okay lang. Tila may bagak. Agduma tilangam iti ladawan, ken iti personal. Ubi ngamin tilangam iti personal, George. Kasta mo ti baga, iti damok nga mamam mo iti personal. Agjijim ka kadi? Wen, agjijim iti Hawaii. Kasapulak ngamin, tanadagsin di trabaho. Ken mayat nga pastime ko. Isulaing madeti ti hilig ko. Tasanak mat unay nga nahilig nga makibarbarkada, agbisyo. Uminom iti arat ng occasional laeng. Sanak nga agsigsigarilyo. Kaslahabik laeng ti agpanagjijim ko. Isu nga kasto iti bagik. Madi mo ka di kayat nga kasto iti bagik?
Saan man? Okay lang. Awan mo ti problema kanyak. Ti amo tayo no problema ken ka. Isardeng ko kuman ken. Kasta ti panagayat ko ken ka Elena. Nanya ti kayat mo. Iso ti matungpal. Agorder tan iti makan. Pilyam digiti ka paboritong nga makan. Ken i-take out am tupay ni Eunice. Gastamot tin ni tatang mo. No kayat mo. I-take out mo, hindi para yung tunubigat yung payin. Saan? Nakababain, George? Saan ka mababain? Imbagak mo't king kan, Elena. Nga gayatak king ka. Kat amin nga pakaragsakam ipay ko. Amin na kayat mo. Para king ka, kan para iti pamilyam. Na nakasaganak nga mangibilang nga kasbukod ko nga putot ti anak mo. No lakit di man nugot ka. Ita nga adak di ti Pilipinas. Mabalintan nga ipag na ti panagkalay sata. Ha? No lakit di mo umanugot ka. Saan kamit kidi nga apurain, Elena? Mabilbilang amin ti aldaw ko dito Pilipinas. Ket into no umay nga tawin man ti sumaruno nga panagbakasyon ko. Ngem no lagi di manugot ka? Baka dapay panawin nga. Makapagkalay sata. Bayat ti kaadak dito eh. Ha? Anya ti makunam? George. Aminek ken ka nga. Ininot mo nga marigrig tirik na bayat iti panagam amuta. Saan ka ngamin nga boring nga kasarsarita? Ken dakelan tinaitulong mo iti pamilya. Taurin no sa anak nga kid daw. Mangted kalata. Iti agserbi kada kami nga agina. Amin aparakin ka. Amin na kasapulam. Ipaay ko, Elena. George. Will you marry me, Elena? Ikariking ka. Ngano, makikalaysa ka kanya. Alain kay ito nga ginadya Hawaii. Ipaay kunto kada kayo, itinala. Narangay abiyag. Kastamot ni tatang mo. Masakit saan ka di? Paagasan tanto. George. Amin aramidik para king ka, Elena. Amin ipaay ko. Para kada kayo. Suno lagi di umanugot ka. Aklo ni mo ti panagayit ko. Tayin tunubi ka ta mismo. Rugyantan nga ipagna ti panagkalay sata. George. Kasano pa nga makapagkid-kid ka? Idinto nga, saan ka pa nga inaklon nga madun tinaitulong mo kada kami? Elena. Iso nga manugot ha, George. Ha? Talaga? Mm-mm. Yes. I will marry you. Kat sabi ko mata sa anak tong agbidot iti pangedeng ko. Sabi ko magat sa anak tong agbabawi. Saan? Saan kantong agbidot? Kat iti ka anuman. Saan kantong agbabawi, Elena? O sige, manganta ka rin. Kas selebrasyon pa yan. Ti ayan ayat ta, Elena. George? Oh. Ada ka di problema, Elena? Api nga diti tinagturungan ta. Ha? Ay... Gabuta inaklon na kon.
Gapot ay manugot kan nga agkalay sata. Namnamaag ka. Umanugot ka mat nga, adan mapasamak ka data. Ngem George. Madanagan ka di? Anya ti kamak mo, Elena. Diyos ko. Diyos ko. Kasladyak pinakasagana nga mariknak man ti sakit na di napadasak. Hindi damo nga nakinaigak iti lalaki. Adda ka di bagbagam, Elena? Ha? Damdamagak no. Adda ka di problema. George. Isuntumad lati pagtungpalan na. Kuha ngamin. Napobiak ngamin ka na di mo na nga padas ko iti ayat. Nga kalpasan nga impaay ko ti amin-amin ko. Intarayan naklaang. Sa anak nga intungpal nang runa idi masikuga kon. Oh. Iso ka ditipan panunutem? Nga baka no, maalak ti kay kayat ko? Kat talikod ang kamot, akas tinaramid ti mo ng anobium? Kastaya. Maawatang ka, Elena. No di ka pa nakasagana. Nga mangipaay ti amin-amin mo kanyak, gapota adda amak mo nga, posible nga talikodan ka. Wenno baybay ang kakalpasan nga adda mapasama ka data. No kasta. Sige. Kaya't mo ka di nga into nulaengen malpas ti kalay sata, nga adda mapasamak ka data, Elena? Ay, when George, numabalbalin ko makat into na makapagkalay satan, tapos sigurado Ay, itamaawata ko no apay nga itay pailaeng nga kaslagtag tagargar ti bagim. Sumrekta pala dito yung motel itay. Marik na akon nga kasla da kabutbuteng mula unay. Ay, isulaing day ti kabuting ko, ang mga no itarayan na. Kalpasan nga maalam ti kayat mo. Saanak ka kasyay, Elena. Napudno aking ka. Ngayon no, ore no kasta, respetarek ti desisyon mo. Respetarek ti riknam, nga samon to la ipaay ti amin-amin mo, into nung makapagkalaysatan. Agyaman na, George, tamaawatan na. Awan ti problema, Elena. Kasta ti kinapatig mo kanya. No anya ti kayat mo, iso ti matungpal. O sige, agawit na nga roden. Saan ka kadipay nga maturog, Elena, anak ko? Tang, da kayo kumatipang damagak na ita. Tada sakit yo. Rumbing nalaeng nga masapa kayo nga maturog. Saan kayo dapat nga mapuypuyatan? Sikati sa saludsudag. Saan ka mo't nga narwam nga agpuypuyat? Ang apay, nakariing ka pa'y laing. Tang, imanugot ako nga makipagkalay sa akin ni George. Ay, kit naragsakak launay anak ko na nakaamiris kan. Kit apeng nga rod nga kaslada pagparparikutam. Tang, aminik kada kayo. Maamakak namin ta. Nasakit day di padas ko nga damo. Kasta nga talaga ti ayat anak ko. Ada sakit nga ipaay na. Ngim saan nga iti agnanayon kit puro sakit ti mariknam. Saan nga day nga banag ti bagbagak tatang? Anya? Nasakit kanyak day di damo nga. Impaay ko ti bagik iti lalaki tatang. Gangay ata na sakit damom nga rod, anak ko.
Gaputa, damom, nasakit. Ang Saan tang? Nasakit nga talaga. Gaputan na bakit ti baginan di dinubyok malagipyo? Wain, malagip ka dakil bagina. Kahit Kit no kasanat kadakil ti bagina tatang. Kasi met kadakil ti mabagbagi na. Iso nga naggurgurigurak idi ti manong aldaw. ayan ya. Ay, unay ka mo tinanak ko. Day talaga hayam ti pagparparigutam. Nakita yung matibagi ni George tatang. Nabakbakad manan de nga hawayanong hindi mo ng anubyo. Kahit nasawaan, nabakbakad manan di mabagbagi na di mo ng anubyo. Ay. Sino tinagkunaking kadeta, anak ko? Tang, Sino tinagkunaking kang ano na bakit ti bagi ti lalaki? Kat na bakit mo ti mapagbagi na? kit napadasak nga ro din tatang. Saan nga ti bagi ti basaran ti kinadakkel ti mabagbagi ti maysa nga lalaki? Adamot digay ti narapis ngem dakkel mo ti mabagbagi na. Adamot digay ti dakkel bagi na ngem basit mo ti mabagbagi na. Kadi, Wen, abay nakitam ka din ti mabagbagi ni George. saan tang? Api ko mga kitak. Siyempre ang makitak into na da mapasamak min. Angin mabuti nga karon tatang tanabakid ti bagina. Ay anak ko, saan nga usto deta nga pamate? Saan nga gaputan na bakit ti bagi ti lalaki kit na bakit mo ti mabagbagi na? Kit kasano nga ron kit makikalay sa akin ko ana. Isu nga nasken nga sakbay ka nga makikalay sa. Makitam nga umuna. Tang, kaslayo lay bagbagan nga makinaigak nga umuna sakbay nga makikalay saang. Kit iso ti pagparpariko tamakit eh. Eh, sika adaking ka nga desisyon anak ko. Mala, maturog nga rudan. Ti amuklanuan yan ti problema. Deta mo lagayam. Adamot kid di punto ani tatang mo kaanakan. Auntie, no kayat mo nga maamuan, no nabakid mo ti mabagbagi ni George. Akit, laskin nga ron nga makitam. Kasano ko nga makita, auntie? Akit di makinaig ka kingkwana. Ni auntie mo. Tingarod kahit ko kumakot. Santo lang da mapasamak minto no makapagkalay sa kamin. Taamang ano itarayan na. Ay saan na mapasamak da ita anak ko. Ama-amok ti pamilya na ni George. Saan na nga rami din ti kastaking ka? Kan saan ka di nga adun ti na itulong na iti pamilyam? Apay ko mga paupawitan na ka nga uri no di ka dumawdawat no saan nga napudno ti panggap na king ka. Sa bagay. Gusto ti kunayo, auntie. Kumbaga adun ti puunan na kanya. Iso nga rod. Ay na Elena, agpanupanunot ka. Tapno maamwamon, itatanasa papay, ket ipalubos mo na. Tapno marukod mo, no dakkel nga agpaiso ti mabagbagi nagabutan na baked ti bagi ni George. Ket no nga rod na baked anti, tanga nasakit. Ay, naaya, nalpas mo ti damom. Saan nga nasakit dayta? Unay laon, tilaad na nga pagbutbut nga Elena. Di yung amin mga watan ti riknak anti. Tadi yung napadasan ti dakkel. Dakkel uno basit sula isaw. Adda ka deta performance ti lalaki ah. Ni uncle mo ay nauray no kasya nga balabasit. Average mo ti size na. Ang permimot nga mapagtulakak naktiragsak ah. Anti mo. Isungar nga nakainom kami nga anak. Alan anak ko, ipabusoy maun, tapno maamwamon once and for all. No, nabakad mutlat mabagbagi ni George gaputa na bakad ti bagbagi na. Alangarod anti, iturturid ko nga rodan, tapno maamwa ko. Kasta
anakan. Saan kun nga damagan, Elena? George? Noan niya ti rason nga nagbaloy ti panunot mo. No apay nga, kayat mo matlaeng nga da mapasamak ka data o reno saan pa nga napasamak ti panagkalay sata. Kwa. Naamiris ko ngamin nga. Awan ti rumbeng nga pagbut nga. Tanapanek nagakmatan nga napudno ti panggap mo kanyak. Nakitak mo no kasano ti panangay ayat mo iti anak ko nga ni Eunice. Ay, talaga. Makaiayo una iti anak mo. Ti anak ta kunak ko Ibilang kon nga anak ta. Gaputa, mabilbilang laangan ti aldaw. Ti panagkalay sata. Wen nga ron. Ngayon maragsakan Elena. Tay manugot kan. Nga adan mapasamak ka data. Kinagpaiswan na. Nakasagana akbat nga aguray. Nga orain to numalpas ti panagkalaysatan nga da mapasamak ka data. Ngayon siyempre, lalaki magagara naklaunay nga. Maarakop ken maagkan kan. Magagara naklaunay nga agraip dagiti bagitan. Nga agmaymaysada, nga agkarayam ti bara ti bagita, iti tunggal maysa. Nga makapagpapasta iti ragsak. Nga makadanon ta nga dua, iti kangatwa na langit. Nabayag nga minin day dinaudi nga padas ko. Naistoryak mat kan. 5 years ago, dinaudi nga nakinobyak. Isumat tinaudi nga padas ko. Uri siya. Naminsan ko pala nga napadasan. Idi damo laeng. Oo. Kastaya. Awanan ti sarununa. Oh. Nagasatak nga rod. Nakagasgasatak una, Elena. Ha? Apay. Gaputa, naminsan mo lang nga naipaay ti bagim. Idi damo laeng. Para kanya. Ibilang ka kas may sapay laing na birhen. Huh? Birhen? Kas nadamok manen, kas jay? Wen, gaputa, naminsan pa'y laing nga napadasam. Ket, sigurado ak nga, nasakitan ka idi. Saan ka madanagan? Uri no may kadwa daras mo palaeng, may kadwa padas mo. Adaman basit sakit na? Huh? Ngayon basit laeng, saan nakas ididamo? Budbud ng nakmat, George. Isagsaganak laeng tibagim, tiriknam. Kahit ko laeng nga isaganam tibagim, ken tiriknam. Ti posible nga mariknam, posible nga mapadasam. Tagaputa, may naminsan kapailaan nga nakapadas, namnamaim nga dalata sakit na. Huh? Nangrunak na bakit mo't nga ti bagim, George? Ha? Anak mo't pakinaigan ti nabakid abagik. Amumlatan Siyempre na bakit ti bagim. Kastaya, don't worry. Saan ka madanagan? Inayadik laeng. Promise? Ikarim kanya. Inayadam. Saan nga kadi niya napadasak na binigla na sa na pinartakan, pinaspasan. Kas taon iti sakit na. Ngayon gurgurigor ko ti manungal daw. Sige. Inayadik laeng. Smooth laeng. Tapno di ka uni masaktan. Ikarim Wen. Nagdakkel mat nga ti bagim. Ay na. Maselan. Nabakbakad ka pengem di mo nang nobyo. Kaya nasawon dakdakkel ti panagayat ko ken ka.
nabakbakad met ti panagayat ko. Kiniti ka anuman saan kunto aramidin tinaramid na keng kay Elena. Iso nga, rugyantan. No mabalbalin la ko ma. Iti amin nga oras kit arakupin ka, Elena. George. Ken ag-agkak dagiti. Nalulok na nga bibig mo. Oh, abay. Ulitim ti agkarikan niya, George. Ha? Anya ti ikarik? Ngayon inayadim laong. Anya ti pagdanagam. Ni, api nga tagtagargar ti bagim. Mabuti nga ron. Kasi si kamot nga min ibagbagam nga ada sakit na. Nasakit gapot na may kadwa pila nga padas ko. Kasti ko nak. Kayat ko lang nga isaganam ti bagim. Iti posible nga maratnam. Ngayon di ka madanagan. Inayadik lang. Inutik nga isarek. Tapno awan ti mariknam nga sakit na. Talaga? Kentap no nalamlamuyot ti sirrek na. Saan ko nga isirrek, aging nga di agbasa. Siyempre, no awan ti pagpagalis na, nasakit nga talaga. Iso nga, uy, anya taramidam, kat, api nagpapababa ka. Ikakngar ti pagpagalis na, Elena. Ha? Kasano? Basta, palubusan na klaeng. Uy, papanam. Umayak dito yung nagbaitan dagiti lupom, Elena. George. Ala, Diyos ko. Tinilpatan naman din. Apikas dyan. Mabalin gaya madilpatan. Siyempre, mabalin. Kasti ko na, masapul na ti pagpagalis. Iso nga dilpatak nga umuna, Elena. Kasta aya? Oh, George. Ket madamdamalaeng. Mariknamton nga darumwar nga tubbog manipod iti kaunggam. Nga isunto ti agserbi nga pagpagalis. Kasta aya? Wen? George! Nariknak nga kasla darimor nga tubbog. Kung nagtumot king ka, dahil di pagpagalisan nga kung kuna. Iso nga ito no isarek ko dati mabagbagig. Saan mo ito noon nga mariknat, sakit na. Tanagalis, nalamuyot, naanayas to, tisarek na. Kasta aya? Wen. Sige, sikat yung makaam mo. Agtaleka king ka, George. Ituloy ko ba? Tapno adupay ti likido, wano tubog nga rumwar. Tapno nagalgalis matlaan. George! George! Pacheck nga nagalis una yan, Elena. Kat nalamuyot ton ti panagserrek dati mapagbagi. Nariknak ka nagatutubong nga rimor kanyak. Iso nga rod nga, awan ti pagdanagamon. Ibabakon ti brief ko. Aguri ka. Apay? Agkademak. Di paglatan ti silaw. Saan? Agkademak latan, tapno jak makita. Ha? Apay? Di mo ka di kaya ta makita ti mapagbagi? Kaya't ko, saan pa ilaan tapno jak mabigla? Baka kami na makita. Baka na makita. Magpabot nga anak. Sige. Sikat ti makam mo. No iso ti kunam. Iso ti matungpal. Alagkidem ka nga ruden. Ta ibabakon ti brief ko. Nakakidem akon. Okay. Nakalabos kan? Naikat mo ti brief mon? Wen? Sige.
Sa anak nga rin nagmulmulagan. Sa akong tulay mulagat dagiti matak. Into no na isirek mo. Tapno jak makita. Amang ano mapabot nga anak. Sige, no isote ko nam. Isarek ko nga Ruden. Sige. Ang kidumak pa lang. Ni, Abay, ti amok man no. Isirek mo. Dildil patamot pa lang. isaan? Naisarek kon. Anya? Isirek mo tadilam? Saan? Insarek kon di mabagbagi, Elena. Kaano? Italaan. Kadi. Wen. Ay, wala da mariknak. Ngim tamok no ti dilam. Aan. Isundet ati mabagbagik ni. Kasano nga dila ket agbatog dagiti rupa ta. Ay, wala ya. Nakarabawak ken kan. Mariknam deti simrek nga mabagbagik. Wen. Kung nagtumot king ka, saan ka nga masaktan? Gaputa inayad ni insirek ko. Rugyantan. Ngem inayadik laeng. Tapno di ka masaktan. Sige. Elena. Masaktan ka di? Han. Kung nagtumot king ka, hamuni marik na. Gaputa na inayad. Slawan di mariknak. Okay lang nga partakam. Anya? Okay lang nga paspasam. Paspasak? Angin baka masaktan ka. Si Iminta. Sige. Nagsuti ko lang. Napaspasan. Baka masaktan ka. Ibagam laang kanya. Tain inayadik laang. Wano isarding ko. Saan okay lang? Sige lang. Okay lang? Hanggang masaktan? Saan? Kaslawan ti mariknak. Ay, gapo siguro ta sobra ti galisnan. Apay? Naglipas akon. Ay, naglipas kan? Dumsaga kon. Abay. Mabalin mo akitanan. Tanalpas beten. Nakita nga ro din. Nakita kong ti mabagbagim, George. Sapay ko ma. Tayin doon sumaron, no? Saan kanton nga maamak, mabuteng. Nakita mo ten. Nakita mo ten ti mabagbagik. Nakita nga paiso. Nagbasit. Ay, awan. Awan, George. Anya, agistorya kan aka-anakan. Damag ko ket natuloy kayo idikalman nga nag-check-in ije motel. Anya, nalaingmet lang ni George. Ante. Saan ka mo lang agpakapakang? Baka ket ne, bahang ka guriguran. Ante. Anya, nasakit. Gaputa may kadwa pala apadas mo. Ala ka, adalatamot mariknam nga sakit na Ante. Anya. Awan na pulos tinariknak, ante. Anya? Diyak pa'y nagganas. Anya? Nimbag pa'y ididildilaan na, tanay naganganas. Anya, ti kahit mo asawan, kaanakan.
ustugayam ti bagbagam ante. Nga anya. Nga saan nga basaran ti kinabakad ti bagi. Ti size ti mabagbagi ti lalaki. Anya ti kahit mo sawan. Nabakad ti bagi ni George. Saan ka di nga nabakad mo ti mabagbagi na? No kasla mo, kaslaan niya. Kasla mabagbagi ti ubing nga lalaki, ante. Anya? Diyan ka mo ay, di natangkan, nga medical kalpas na ka. Kasla mas, si dawak na nagbasit. Anya? Kasla nga ron, panagrig na kidikit dati dila na laang tinsirik na. Saan sa nakaparabaw mo't kanya? Tagayam ko. Kasla kikit ko laang matisimrik kanyak, ante. Kikit? Ante, kasla kastoy niya eh. Ay na, kasano nga roday? Sapay lang ababa. Gapo siguro iti panag-gym na unuan niya. Diyan mo, adan sama, kasla adan ang nangig ko akasta. Ngano kano dadakil ti bagina, ng kanayon kano nga ag-gym nga ada tumtumarinda. Ada kano posibilidad na nga bumasit ti mabagbagi da. Diyan mo, anti Angin kas naman, no idi anti kat kabuting ko unay ti lalaki nga, aglalo no dakil ti mabagbagi na. Kat, ita nakatumpong ka iti basit. Anya nga rin ti pagparikutam. Kasla maluksawak mo't ante. Nakaslaawan mo tapulos ti mariknak. Sana bali na anak ka. Importante. Na, lumong auto ti biyag mo. Kini George. Apay. Diyan nga rin matipilan ti bagik no ko ante no malagip ko. Na ma-imagine ko. Nakitakbat nga rin ante. Nagdakala bagi. Nagbasit di mabagbagi na. Ay, tinaada. Saan kang kakatawa kasta? Baka ma-open mo't ni George King ka. Baka agsakit tinakam na no kasta nga katawaam. Di pa may nga katawaak ante. Kas nasaan nga amo ni George nga basit ti mabagbagi na. Kas na proud pa yan. Adula unay, ngay magbagam, asawain kideng. Ala, tapno no agnam ay mutibiyag yon nga agina. Kas tapay kinitatang mau, tapno mapaagasan na mutan. Saan ang importante daytan anak ka? Basit man muno dakal. Importante, dakal ti maitid na nga tulong iti pamilya. Ante. Ikit lang, ante. Ay, upalalam. Anak kapagkat katawaan ti kasta. Ay, bebe amlatan ano kasla kikit. Basta, adu ti dolyar na. Ante. Ante. Itilaan kalabas ka sinyong nakikalay sa akon kini George. Ngem bayat iti seremonya. Hanga mapukaw iti panunot ko. Deti nakita. Adadag iti gundaway nga tip-tip pelak ti panagilek ko. Nang runay di ibagan ti padi nga nangikasar kada kami. Nga humayo kayo't magparami. Na-imagine ko. Makasikungat tadi kasi kabasit. Permi nga tinip-tip pelak iti sangwanan ni Apo Padi ti panagkatawak kasin. Tunggal malagip ko dahi nga banag agkat katawa agis-isimak na may sakit no tamagan kanyak ni George. Oh, habi nga agkat katawa ka. Ada ka din nalagip mo? Ha? Ay, kwa. Nalagip ko lang dati binuyak na nga video nga nakakatkatawa. Kastaya? Sige. Alright. Inta ka ro din. Paano ta? Kat inta manin agpapasiti ragsak Tapno naragragsak ka manin. Ha? Di mo ka di kailiw?
Ti anya. Mumlata na. Oh, anya tikat katawam. Awan, George. Sige, tagaro din. Namin adumet na daras kasin yung nga da napasamak mi ket aklonek nga adda nga maganasa na no ti dila na ti aramaten na. No deti mabagbaginan kasla anatay sawaw ko ma. Kasla no ti nakasirek ket kasla dapat ti abot na nga pagroran ti angin. Agsawaw. Kasi niyong naragsakak met, siguradon tinaranya nga masakbayan ti anak ko, siguradon nga mapagasak ni tatang, siguradon nga agnam ay ti biyag mi. Nang runa into no, matawing nakton ni George iji Hawaii, ket palpalubos ni Apo, maalak tumeten ti anak mi kalpasan ti sumagmamano nga tawen. Tilaeng problema ka talaga kasin yung ket adda dagiti gundaway nga panpanunotek. Naragsakak to nga ta iti sidong ni George. When naragsakak ta nanam ay to ti biyag mi. Ngem naragsakak to nga ta uray no sa anak unay nga masatisfy ti asawa. No idi kabuting ko tadakkel ti bagina na baked ket pamatik wenno patsek na nabaked mo ti mabagbagi na ket ita nakatumpungak iti nabaked ti bagina ngem kasla mabagbagi ti ubing ti mabagbagi na. Rumbeng na ko mga naragsakak. Ta nailiklikak iti kabutbuten ko. Angim tunggal agpapas kami iti ragsak, no saan nan nga aramaten ti dila na ket saan akon nga naragsak. Saan kon nga maganas. Balakadan dakman kasin yung nanyat aramidek tapno no mapukaw iti panunot ko dagitoy nga banag tapno no may pamaysak ti panagbalin ko nga asawa kini George ken tapno no naragragsak to met tilangin-langin mi nang runa into no maala na kon iji Hawaii nang runa into no makapagdeden na kamin akas pamilya. Kasin yung damagik man kadagiti viewers no adan nakapadas itikas kanyak nga basit laeng nga mabagbagi naragsak kay kadilata. Kasano nga rod no ibagak kini George nga dila kanhayon nga usaren na ti dila na saan nga ta nga ma-offend? Saan nga ta nga makadlaw? Hay. Awan ko matiparikot ko kasin no normal size laeng. No ti average ko maala awang problema. Ngem talaga kasin makailekak nga rod no makitak. No ma-imagine ko pa laeng DJ nakita makailekak kon. Anyan to lakit din no personal nga makita. Iso pay deta ti likliklikak nga mapasamak nga tunggal agkanaig kami ket makitak mataljapak deti mabagbagi na ket maliklikak ti agelet. Baka ngamin no maluksaw masakitan rik na. Kaya, alakit na sabi ko makasin yung nakaibatit adal dati nga pakasaritaak, amok ka dapay lakad yo, ket saan ko nga ro din nga ibaybayag, thank you kadigiti nagbuya, ket thank you kadigiti makaited balakad, ken thank you ken kakasin ti anos ken laing mga nang tidbiag dati nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. To'y nakaasawa iti nabaked nga Hawaiano apagayam mo, Elena, iti Ilocos Norte.